Hoy Alemania se ve así. Es un estado federal que consta de 16 estados. Berlín, Hamburgo y Bremen, con su enclave portuario de Bremerhaven, se llaman las Stadtstaaten, que significa ciudades-estado, mientras que los otros 13 estados se llaman Flächenländer, que significa estados territoriales. Estos incluyen 3 especiales: Baviera, Sajonia y Turingia, que se describen a sí mismos como Freistaaten, lo que significa estados libres. Creo que el término proviene de la transición de Alemania de un imperio a una república en 1919. Pienso que en ese momento, la mayoría de los estados usaban el prefijo. La mayoría lo ha abandonado desde entonces, pero estos 3 lo conservaron. Y entonces, hablando de nombres, ¿cómo obtuvieron su nombre cada uno de estos 16 estados? Eso es lo que vamos a descubrir hoy. Comencemos con la capital, Berlín, uno de los 3 estados-ciudad. El nombre Berlín tiene sus raíces en un antiguo término eslavo occidental y puede estar relacionado con la raíz antigua payaviana berl o bierl, que significa pantano, haciendo referencia al terreno de la región. La germanización típica de los sufijos de nombres de lugares de origen eslavo incluye y au, its, wits, wits, o is, o incluso an como sufijo, y ese parece ser el caso aquí. Sin embargo, la etimología popular ha puesto un oso en el escudo de la ciudad, como si el nombre proviniera de Barlin, que es un diminutivo de bar, que significa oso. Luego tenemos otro estado que empieza con B, Bayern, que en inglés llamamos Bavaria. Los orígenes etimológicos del nombre Baviera provienen del norte del Danubio, de la tribu celta, los boyos, que vivieron ahí anteriormente en la historia. Esta tribu también está relacionada con el origen del nombre Bohemia, aparentemente. Hay 2 grandes derivaciones de este término, de vaca y de guerrero. Así que los boyos serían o el pueblo pastor o el pueblo guerrero. En inglés decimos Bavaria, en alemán lo llaman Bayern. Creo que el origen es el mismo, pero corríjanme en los comentarios si estoy equivocado. Pasando a Sajonia, no Baja Sajonia. Hay 3 Sajonias en Alemania. Esta es la primera en nuestra lista. El nombre Sajonia en sí proviene de la confederación germánica de tribus llamada los sajones. Antes de finales de la Edad Media, existía un solo ducado de Sajonia. El término Baja Sajonia se utilizó después de la disolución del ducado tribal a finales del siglo XIII para distinguir las partes del antiguo ducado gobernadas por la Casa de Welf del Electorado de Sajonia, por un lado, y del Ducado de Westfalia por el otro. El siguiente es Baden-Württemberg. El estado moderno de Baden-Württemberg abarca el área incluida en el estado histórico de Baden, el antiguo territorio prusiano de Hohenzollern y Württemberg, de ahí que se fusionen ambos nombres. En alemán moderno, Baden es un sustantivo que significa baño, pero Baden, el nombre original de la ciudad, proviene de una forma plural anterior de Bad, que significa baño. Al igual que con el nombre del lugar en inglés Bath, otros Badens son conocidos como aguas termales en toda Europa central. De hecho, los manantiales en Baden-Baden eran conocidos por los romanos como aquae, que significa las aguas. Sin embargo, el origen del nombre Württemberg sigue siendo un misterio en cierta medida, y se remonta a la Edad Media. Hoy en día, los lingüistas creen que Württemberg es una derivación de la palabra celta virodunum, que contiene una palabra para castillo, posiblemente refiriéndose a una fortificación local. Y luego Renania-Palatinado, que también es la unión de 2 nombres diferentes. Renania es bastante sencillo. Significa tierra del Rin, refiriéndose al río Rin que lo atraviesa, o al menos pasa cerca de ahí. A su vez, el nombre del río Rin proviene del alto alemán Medio Rin, que a su vez viene del galo renos, que significa literalmente lo que fluye. La cantidad de lugares en el mundo que tienen esta misma etimología, pero en algún idioma local, es una locura. La palabra palatinado es una derivación de la palabra latina palatium, que significa palacio. El equivalente en inglés es palatinate, que a veces se usa para referirse a el palatinado. La Sajonia sajona es simplemente eso, sajona, que como vimos proviene del nombre de la confederación germánica de tribus llamada los sajones. Si queremos profundizar un nivel más, como hicimos con el río Rin, podemos aprender sobre el origen del término sajón, que parece derivar del saax, un cuchillo que la tribu usaba como arma. Aunque hoy en día asociamos históricamente el término saax con el cuchillo específico usado por estas personas en particular, parece que la palabra original era simplemente la palabra que estas personas usaban para cualquier tipo de cuchillo pequeño o daga. El nombre Turingia o Turingen deriva de la tribu germánica Turungi, que surgió durante el periodo de migraciones.
Es bastante extraño, pero no tenemos registros históricos ciertos sobre de dónde provenía esta tribu. Los turingios no aparecen en los textos clásicos romanos bajo ese nombre, pero algunos han sugerido que eran los restos de los Suebic. Hermanduri, cuya última parte del nombre, Duri, podría representar el mismo sonido que Turi, y el sufijo alemán ing sugiere un significado de descendientes de los Hermanduri. Considerando que los Hermanduri fueron el pueblo identificado por los romanos como habitantes de esta región, es muy probable que esta teoría sea correcta. Y el siguiente es Hessen. El origen del nombre del estado aquí parece ser el mismo que el anterior, posiblemente derivando de la forma plural del nombre de los habitantes o la tribu, los hessianos. También hay una teoría de que el lugar simplemente se llamaba Hesse, y luego cambió a Hessen debido a la forma en que se referían a los habitantes locales. No había mucha información sobre este, así que si sabes algo más, por favor házmelo saber. Luego Nordrhein-Westfalen, o Renania del Norte-Westfalia. Esta consiste en el área al norte del río Rin, cuya etimología ya aprendimos antes cuando hablamos de Renania. Pero, ¿qué hay de Westfalia? El primer componente del nombre viene del protogermánico Westra, que significa oeste, mientras que la segunda parte podría venir del término protoindoeuropeo ple, que significa plano o campo. Por lo tanto, podría significar el campo del oeste o la llanura occidental. El nombre Westfalei se mencionó por primera vez en los anales imperiales francos de 775 como el nombre de una subtribu de los sajones. Los antiguos sajones, de hecho, estaban divididos en tres grupos principales: los westfalianos, los angrianos y los ostfalianos. Mientras que las otras áreas terminaron adoptando diferentes nombres, estos permanecieron igual. Y hablando de Sajonias, la siguiente es la tercera Sajonia, Sajonia-Anhalt. Nuevamente, es una combinación de dos nombres diferentes, el primero de los cuales ya aprendimos. Sin embargo, la segunda parte del nombre es Anhalt, que toma su nombre del castillo de Anhalt cerca de Acerqueroth. El origen del nombre del castillo sigue siendo desconocido. Anhalt fue en su día un principado independiente con siglos de antigüedad. La fortificación fue construida por el conde Otto de Wallenstedt, un miembro de la noble casa sajona de Ascania. Según la leyenda, el nombre se deriva del bajo alemán medio Anholt, que significa construido sin madera. Quizás se refiere al hecho de que la fortificación estaba hecha completamente de piedra, pero esto es solo una especulación. Algunos también dicen que provendría de un término del alto alemán medio tardío que significa punto de parada. El estado que rodea Berlín es Brandeburgo, y su etimología parece bastante sencilla, a pesar de no estar confirmada, como ocurre con muchos otros en esta lista. Se cree que el origen del nombre Brandeburgo también es eslavo occidental, proveniente del término Braniboru, que significa bosque defensivo o bosque de guerra. De hecho, yo pensaba que Berlín solo se había separado recientemente de Brandeburgo, quizá durante la Guerra Fría o después de la reunificación alemana. Pero resulta que ha sido así desde 1881, cuando durante el dominio prusiano, la ciudad de Berlín se separó de la provincia de Brandeburgo por razones administrativas. El siguiente es Mecklemburgo-Pomerania Occidental. De nuevo, es un nombre de dos palabras, así que aprendamos sobre cada una por separado. El nombre Mecklemburgo proviene de un castillo llamado Miselenburg, que en antiguo sajón significa Gran Castillo, ubicado entre las ciudades de Schwerin y Wismar. Hoy en día, el nombre se ha modernizado a Castillo de Mecklemburgo, pero la forma en que obtuvo su nombre es bastante interesante. Un comerciante viajero llamado Ibrahim ibn Jakub lo describió por primera vez como Nakonskastle, en el año 965, después de Cristo. Sin embargo, 30 años después fue documentado como Micklenberg o Michelenburg, que significa Gran Castillo en sajón antiguo, la versión antigua del bajo alemán. Mikil significa grande y Berg significa castillo. Y curiosamente, el nombre original del castillo probablemente era Beligrad o Biligrad, que también significa Gran Castillo, pero en el dialecto eslavo payavio que antes se hablaba en la región. En cuanto a Vorpommern, parece significar cerca de Pomerania, siendo Pomerania una región histórica del Imperio Alemán, parte de la cual ahora es parte de la Polonia moderna. El prefijo alemán Vor denota una ubicación cerrada. El nombre Pomerania en sí proviene de las lenguas eslavas occidentales. El prefijo po significa a lo largo de o en, y la palabra base mor significa mar, así que juntos Pomor significa tierra junto al mar. Luego tenemos la segunda ciudad-estado, Hamburgo, que proviene de la primera construcción permanente en el sitio de la ciudad moderna. Era un castillo que el emperador Carlomagno ordenó construir en el año 808 como defensa contra la incursión eslava. Berg era una palabra utilizada para castillo o fortaleza, mientras que el origen del prefijo Hama sigue siendo algo incierto.
La explicación más probable sería que proviene de un antiguo término en alto alemán, Ham, que significa curva o ángulo, ya sea refiriéndose a la forma del castillo o a la forma del área en la que fue construido. De hecho, el área en la que fue construido es un pantano entre el río Ulster y el río Elba, así que tal vez se refería al ángulo en el que se encontraban los dos ríos. ¿Y qué hay de Schleswig-Holstein? Nuevamente, es la unión de los nombres de dos regiones diferentes. Ambas áreas estuvieron alguna vez bajo dominio danés, así que sus orígenes están más o menos relacionados con términos daneses. Por ejemplo, Schleswig toma su nombre de Schlei, una ensenada del mar Báltico. La ensenada en sí toma su nombre del término danés antiguo Slei, que significa aguas fangosas, y Vik o Vik, que significa bahía en nórdico antiguo y danés. Schleswig o Schleswig, por lo tanto, significa bahía del Schlei. Mientras que el nombre de Holstein proviene de los Olsetai, otra tribu sajona mencionada por Adán de Bremen, como habitantes de la orilla norte del río Elba al oeste de Hamburgo. El nombre significa habitantes del bosque, o los que viven en las colinas. A continuación, tenemos Sarre, que al usar el sufijo land necesariamente significa tierra del Sarre. Recibe su nombre del río Sarre, un afluente del Mosela, que a su vez es un afluente del Rin, el cual atraviesa el estado de sur a noroeste. Aunque es un poco más grande que el área combinada de las tres ciudades-estado, Sarre es por mucho el más pequeño de los estados territoriales. El nombre Sarre proviene de la palabra celta sada, que significa río que fluye. El nombre romano del río también era Sarabus, ya una adaptación del término celta original. Y finalmente, la tercera ciudad-estado, Bremen. El nombre del lugar, como muchos otros aquí, proviene del antiguo sajón, específicamente de la palabra bremo, que significa borde. Se refiere a su ubicación en la orilla de un río. Un dato curioso es que la palabra del antiguo sajón proviene a su vez del término nórdico antiguo barmer, que significaba borde, y es el ancestro común de la palabra inglesa moderna brim, que es muy similar a Bremen. Así que ese es el origen y significado, esencialmente la etimología de cada nombre de estado alemán. Muchos de ellos son combinaciones de dos nombres diferentes de regiones abarcadas por las fronteras modernas del estado. Muchos llevan el nombre de ríos locales, y muchos otros provienen de términos del antiguo sajón, o llevan el nombre de los propios sajones, si no es que de alguna de las otras tribus locales que vivían en las regiones. Con la excepción de aquellos que están más al este, que toman su nombre de las adaptaciones alemanas de términos eslavos. ¿Estás en desacuerdo con alguna de estas definiciones? ¿O tienes información adicional? ¿O correcciones sobre alguna de ellas? Déjame saber en los comentarios, junto con tus sugerencias sobre las regiones de qué país debería hacer un video de etimología después. Gracias por ver este video, suscríbete para no perderte los próximos, y nos vemos la próxima vez para más conocimiento general.